Khat jo chu kibu ta. Chi pha lou. Aji. Phana, as, ma kho, mo thu nei po. Ma, la hiang ko. Ka hi tu pi o Kimi. Kha, aboi, kangkal vetsah te. Cho chu. Ti mi sang khol khol mo, veta chiva o ma sop di. Khongai te ne. Kangkal vetsah an hen to. Hin loi lha tung aboi. Phana cha. Hey. Bye. Bye. Kangkal hi ijat na? Li. Li bou hi. Van hi langa chu khat le khat ani ki khat le. Boi, na sam thi, na sam thi ani kipon. Sam thi ala na hi. Nang nei cha bro bala chu um lou. Cha. Khat hin lhei lha biu. Voi kan choi lut ta ama khat chu. Dan hi, langa chu kibol hi la sia, dan hi chu kipi ro jong um chu. Na pi ro jong um ta. Acha. Tua hi li ham kangkal hi. Ta li ro chu. Li na. Ala aman tam ho ya um va hi. Li khat jao chu. Aman tam ho na. Chi hoi mo mo hi. Chi ka khui masat pen na hi ana. Ipi ha. Apon hi last ka mudoh a chu kan choh chai pei pei chu kangkal khat di bou se ani um na. Kikhui kha nai lou chu chi hi. Tua hi na khui amasa pen hi. Amasa pen apon jong um ta lou pi chu. Hoi chu, fresh tah in tin na. Chi a kikhai lou tah a chu design i khat lou a tu dan ho na. Khong a tu dan ho thim lou chu. Chi mat tha ra. He nu chi mat tha he tong a. A chunga chu ni khat la chu. Chi la hin te. Chan tam khat ang design chom sum zat te na. Chi hi ijat man? 13. 13 man ahin. Pon. Ale chu chu min order bi a got le pi tiri. Chi a pon vang chu hi chi chan hi um ta lou pi order jong le kin ta lou. Chi order jong le na. Kimu lou na cha. Kui yang na cha. Kau ki kim hi cha. Henom, Kimi boi am tro, sam chu pu kan pu ro pi tro. Tu chunga Genesis a ka nao hi reporter a hung panga. As, apa neo jong a vet nom dan dan chu. Hello, pi reporter hello. Ipi ham le boi? Reader hi bu chu. News reader. Reader na. Reader a hung panga ka nao hi. Mai, sah langa Kimi nu min pu. Fel tah a bol chu, vet nom bou chu a. Ka nao hi. Mi hi a sei theina bou hilou a, acting jong ngai hi a. Hung nui jin tin. Vet nom a. Full attendance na Sunday school a jong. School a jong. School a jong. Color chu hichi hi na. Off white na. Oh. Ama off white hi ja chu. A kang sang a chu toh kilom jo chu dan na. Ya. Khat. Chu khu 13 man ahin. A pon vang chu tabang chat chu umlou ding ahi vanga, a hoi a dimset de na. A man tam ho chu toh a rate kibanga, ahi vanga design, a pon pa a chom chom hi ta na. Ti chu hi. A hoi, a hoi thei hi. Pon. Chi hi, chang spring a mama na. Spring a. Kai tu han ta ka lim kan la lu cha ang. One, two. Ale chi jat man de. Chi hi 6000, Kangpokpi ho a mama hi. 6000. Ma hi chi hi. Hatnu. Hatnu hon ha la doh mong mong ngai tai. Hatnu a chu 3000 man ho jong na. 4000 man ho jong um hi. Kikhui doh lou lai chu. Ka khui doh a mi, ni khat ni um lou ka hana. Ani la doh jeh a chu. Ha khui ding a. La doh. Chi hi le, songbeng. Songbema. I ga chi chu na. Songbema. Hening boy a di chu hi. Do na. Chi hi 6000 man mama hi ai vang a. Spring a hi lou na. Spring a hi lou, ahi vang a 6000 man mama. Chon chat a kikhui. Chi hi. Thuni hi. Color hi ki mix mai mai hi lou, thuni a kikhui na. Chi thu khat. Chi khat. Kot li. Ai, gih dan dan chu. Zo le le ta nge. Hei, la chung ko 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 ta. Thum hi ta chu na. Chiang chu hoi. Anel dit dan in apa se de. Hichi order nu a hi na. Aman tam order nu a chu chi hi tunia keinin in lutna a. In lutna a kimin. A huipi hi. Gift ka bol, ka got hi. Aja hel kimin. Kangkar ijat ham khat ka koma order um hi, abol hi tan na. A insunga kangkar ho ho bon chu kya kei hui ngan hi. Tu chung in thupi ta, tunia hi in thupi ta kha alut di hi ja chu. Thil dang i bol thei la um lou, sum le pai a la kithopi jo lou, hichi kangkar hi ka gift ka got hi. Mo chi bo pio. Chi hi aman vang hi 7000 a ka jo hin na, 7000 a ka hui hin. Chi gift ka bol ka got hi. 7000 man thil chu in lutna a ka choi got hana hi. Ama hin, ipi ha, ama insunga um ho jouse kangkar gu hi louva. Midang koma order jong in holpi hon ti diam. Ama kona order tamtah hi ka mu hon. Sia chu. Kangkar se hi lou, alutna, dressing table, touna, insung building sunga um ho ho kei koma na. Order la bol hi. Achu kipana jal a, min khankho bol le in jong nunkho bol de heta chu. Hichi hi an gift got hin. Phana chu, phana chu, phana chu, bai, dap di ya chi, chi kom ta bai. Khat, Kimi to chomcha kihoulimna camera mai a hi kan nei ding hin. Thudoh kan nei de. Kangkar order ho hi na. Ipi ha, tu chana hi na gel sanga um jep jep ham, lhom jep jep ham tulai a dinga hi. Tulai a dinga chu. Kangkar chu le season um hin na. Sat lai, thokang um lai a chu kikhui jou lou he thing bat na chu. Ahivangin, Pathen jal in kangkar order ho vang hi atan pon. Masanga sat lai aphah lou vangin tu winter season a jong hi order la um jing e ti chu. Sei nom. Ale, kangkar hi sum an pe masat jiu ham ahilou le, nangin na khui chai phat le ham hon sum na pe jiu ham? Ka tahsan ho ti lang na. Sei jing ta nge ji chu Kangpokpi langa jong, amin chat chu sei da tangin na. 15000 man thil i lah pi in kangkar ho hin tuni chan gei in sum i pe tapon na. Ka boi tan kei a. Hi, tua hi, masanga chu ken mi hi ka mo tahsan san hin. Kei banga hi min kiphatseina hi in, jou kibol lou, jou kisei lou hi jin, ahi chat chat kisei hi jin. Ei jong chun koin ei lom lom jou a i bol ham tia order ho hi ka hui a, athil amu phat le sum in thot jiu hi in. Hita chu mi kitah tah tah a um in na, ahivangin i jou bol ahung ma pat na hi, ka kicha in tua pat na vang hi, order ho hi le advance tham khat khat vang chu in pe ji in na. I hetsa ho vang chu thil amu phat le in thot jong a um in. Order hin bol a sum hin thot chat jong a um in. Jan hi ngel in jong 13000 man order khat a um in. 10000 man kithot doh in na. Hicho chu ken ipi ha, 5000 bep hung kithot doh le kati kit hi chu i hui chai masanga sum abon a kimu jong hi anom hin ei dinga na. Ahivang mi kitah lou ani um ji jeh a chu advance tham khat khat kila masa ji hi. Ahile chu chu amahon advance an thot u hi. Nangin advance nan an thot jeh a chu na hui tai. Na hui chai hi, tekah chu Kangpokpi lang ho ahi e. Order bol hi. Ahile chu chu 5000 an thot pa chu nang jong na thot jing a amahon amu phat le nan thot na mai lou le. Ka hui chai phat le vang chun na. Amahon athil mu hi jong le ka hui chai e ho hitin kata alim i thot na hi jong le na. Amahon an thot jing jiu ta chu. Thil mu hi lai jong le advance a an thot ngam va le chun. Athil mu hi jong le an thot hing jiu ta e, mi kibang lou hin. Kon khat chun thil kamu lou le, ti jong um jin. Hita thil mu lou beh a, ei kisan i sunglal ho vang chu ken jong kasunlal jin, kakicha jin na. Ajeh chu ei chu kisel thei lou hi, Pathen jal a, Herangcha chu mi het ahi jeh in, Pathen vahchoi la sa khat ji chun iti ken sum kakila a, thil pe lou a ka um ding ham. Ei kisan i sunglal ho vang chu, ken jong thil i tahsan lou ho chu, ken jong katahsan ji hi e ti chu. Le le ngai lou hin. Ei chu, ei insunglal kiti chu i sunglal hilou ding hin lungthim a bol got hinte tia la ahi tai na. Thingtah chu na. Ipi ham, i sunglal dinga vang chu gel hilou ahi. Ti chu hiche leiset sum ho a hi, hitabang Pathen thu chu kimolpho sah nom lou ahin. Achule, ginchat loupin in nan sei dan chu, mi na bat mah thahpi jong um ahin. Thil kidang tah ahin, thingtah sei in. Kei hi Pathen thu a um kiti hi, sum le pai holna hi thei lou ahin. Akham a kajinu hin cho he bol a. Chule, kanu ahin, kapa ahin, chule chate ho mi li school kai, naosen kisin hiti ho hi kiboipi ahin. Hichea jong hin ba a, ipi ham, lungawi sel a hin pe lou jing toh mai chu lha ijat bang hitam Kimi ama nan pe lou nu hi. Ningkum, tukum na, lha hi, lha nga, lha gup lang hi mai thei ta chu, hiti ta chu. Na kihoupi kha am le? Phone kabol jong la, la ji lou na. Message jong avet lou hita chu um. Kei amang hi na, thing vet na chu kei hin in houpi a hi, he iti sei dam he, kamin jong dong lou, hoitah a i hetsah ho a hi i hou a, lungset tah a i houpi jeh a chu, ken jong hin katahsan chu. Tahsan tah a hi thil hi kathot masat le, tuchan gei sum ipeh lou hin. Mi a dinga 15,000 chu imacha hilou hin, ahivanga keiho a dinga chu, lha khat katoh ga chu aman isuhmang peh hin na, ichan gei ham khat na kaboi e ti chu kasei nom. Ipi ham. Boina. Boina hahsatna jat tu jongle, tuchan hin, ken jong katilkhou in. Amin jong ahet ahilou le. Akhomin jong ahet, ama umna jong ahet ahin. Hinla, ken kasei pen chu, nasei talou ding ahi na. Hichu aman ki-oi sel a hichu abol ahi ahile na. Lungset jong um e ti hi hin. Ama hin achang le, numei hina hin sum le pai ahom tho jeh chun ipi ti sei dia. Kisei hen lang ahilou ham le. Hitin kibol le in pe thei dia ham ta status a ang koi dia ham ahilou le. Amin ho jong umna ho jong seidoh jeng dia ham ti ho seiyin. Chu chu bol lou ding ahi. Eihon i ngaidam diu ahi ti chu hin. Aman atuti nai ti vanga chu lunghan lou ding ahi. Ipi jongle nanghon na umnauvin, nanghon na oldol thotho uvin, akhamkham in, lha nga lha gup chi ahi tah le chun. Aman pe ta hih jongle, kiboi talou tina ahi na, kihousahna chu ahipon na. Aman ape lou vanga chu kiboi talou ding ahi. Ahivang aboi ding chu ama ahi a chu. Aman akisah doh ahile ama kipah ding ahin. Keiho a vang chu kangaidam u ahitan. Chi kasei talou diu ahin. Aman jong ki-oi tah a abol ahi ahile chun. Keihon jong kajinu koma jong sei ta hih ne kati chu ahin. Chu hi, ipi ham, tamtah sei ngai pon, nahon oldol nabol ho jal in kipa thu kasei in tuni chan a ihethem a, ipi ham, oldol hin bol ho jouse nachung uva kipa thu kasei e, kei ajipa hin nan jong ken bol thei ima kanei pon, aman abol thei kham kangkar abolna hoa, nan tosot nan kithopi uva sum le pai a nan chohpi ho hi, kei jong kajao ahi jeh in nachung uva kipa thu kasei in, van mite kikhopna abon chu Satan galam leng ahin. Eiho, leiset a chu aphalou khat le ni jong um ding ahin, gel sanga bon mi hi kitah thei hi joi. Kipa um in tunia oldol nan bol uva, chu ho jong hi jing le thai le pehdoh dinga hung um ding ahitan. Abana jong phalbi lai jong le hin kangkar ngai ahin. Chu ho umlou hin, dap jong ahuisen. Chun hin ki oldol uvin lang, khuijing thei ahi. Aman jong hetauvin, 3000, 4000, 6000, 7000, 13000 ti ho. Hiche ho aman ho jong in hetauvin. Kachena hoa jong mihon, na YouTube channel kave jing e atin. YouTube a eijui ho, chule, eivetpi ho jouse chunga jong kipa thu kasei in adehset in kangkar hin oldol ho chunga jong kipa thu iha sei dehset uvin, nanghon jong abana nan oldol diu ahi ti jong kinepna kahin phongin, damsel a kimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Suntin chibai le jantin mangpha.